Laipu hüyange subscribers numan moilan te anmei salam üwangne jai tamnang. Hatüopa anpong hipak me teman moilan-e jaiye üne taiye nyüolak jingne she, taowe taiye ngohpu ngaolan jai nyi itamlak jingne she, hatüo video upload lingpu ngohnang. Kahtoknyu kahta khei me, nange taiye ngohpu tao yetei ne ngohne ok, nange shinge ngohpu tao yeshing ne ngohne ok. Hüke mu taowe taiye ngohpu nange yetei ne ngohne ok, üne shinge ngohpu yeshing ne ngohne ok. Kahwange teman moilan te juteih wanpa nyoiyoi phapu khei, teman hüke chingyoipu ngohnang. Tüokhei tiapu video me, sheyongpu Konyak pumeinoklan-e yopnok me linge peipu activities ütam tang me, hatüo ken me hüke lingkema meilak jia, hatüo nyoi me hüke ikema meilak jia she suggestion phapu ja liye, hatüo video ya peinang. Tüokhei jaipulan üne ngepulan-e pene yejailak jingne she, üwangne hatüo kih-e jai tamnang. Hatüo kih-e linglak wongpong, hatüo kih-e yahlak wongpong she ipu yeji, hüyangpoi teman moilan-e taiye nyüolak jingne she suggestion ja liye hüke phapu ngohnang. Üwangpa points me, teman moilan-e taiye nyüolak jingne she hüke itamnang. Yopnok mong me ngin shaipu-a, hatüowa yeshupu heya shupu, numan-e taiye nyüolak jingne she hatüo itamnang. 2020 me COVID-19 peiyang phei me, teman yopnok me jaileipu ja nge okpu-a, sheyongpu pumeinok me, shapa yopnok mong me ngin shaiye yekem. Ngin shailak box a, hatüo yopnok tatan me angnang. Ngohpulan-e hatüopa box me ngin ne hannang, hüyange iman-e shotnang. Hüke mu ngin yenangpulan-o, yakyang me peipulan-o, hüke toloimeiye iman shot oknang. Sha leppu ja me, yopnok te üwangne peipu kahta ja ngoh. Iya üwangne peipu jingne, hango tim me tapu yenangpe, yakyang me pei. Shaji, hatüo ngin shailak jingne hipak ngoi. Ngin shaiwante teman-e, hatüo ngin basket kempu te leinangpu no. Hatüo basket-a teman tangte aope peilak, ishikema yae, ishikema iye hangshin phanangki, hatüo teman-e leinangpu. Hüke mu, iye phalak yenang, hüyange ite kahtalan leipu jingne iye waoyange, yopnok te ye ongpe, lak-e taikema, hatüowa aohi paopu. Practically taikema iye paopu. Yopnok activities yeshinge ngohpu, üne hatüo nyih iyang me ngin yenang yahpoi, üne jam ongpu nyih me iye ngin yahyange ongyange, hüke phakema yong me ha shepu. Hüyangpoi hüke yejipe i lak-e taikema, hatüo me teman-e paopu ngohnangpu. Hangne she ikema, ite waotao shihai ne tamyangki, hüyange ite teman-e inconvenient ja phayangki, yopnok me shotlak jingne she. Hatüo jingne, i yopnok te ye ongpe lak-e taikema, hatüo me moilan paopu ngohnang. Tüokih-e yopnok mong me ngin shaipu-a, hipak-o hahnang, hüyange sha ipu kih-e ja hei ja jingne inconvenient ja liye ngohnang she, laipu moilan te hüke jai tamnang, numan-a hangke teinangki, taiye nyüolak jingne she, hatüo jai tamnang. Nyi shepupa points me taowe ihupu-a, ütam program me toiwange Kahwang ngao ja iyange yoplak she iyange, paheije yeshikema nyuhimalan te phapu program nge peinang. Hatüo kihpu hipak me ütam kahta-e yop peipei ipu Bible-a ülao ngaomük yahyange, yeshikema hatüo nyih konnyüopa-e hanghipa topic yahlak, hatüo hei iye yoppulan ma ngohnang. Hüyangpoi taowe taipu-a, ite yopne phapu khei, yate yopne phapu khei, yoppu-a hanghi wongpong she, yoppu kaiye hanghi kao tüonangki, hatüo Bible verse lan, yoppu jeang iyange yopkema yonge meiha shepu she taiye ngohpu, numante jai tamnang, taipulan numan-o hangke teinangki, taowe taiye ngohpu, hatüo yeshu kema numan-e tinge yilak jingne she, üne shu kema, shunangki she, comment section me ilak jingne she, hatüo jai tamnang. Sha ükimpa lim shepupa points me, sha jangjangji teman-e Christmas üne New Year peinang. Pumeinok lep ye Christmas jingne üne New Year jingne program lingyange ngohnang. Program me inpi me, ütam pumeinoklan-e yenyanpe ngohne ok, hüyangpoi sheyongpu pumeinoklan-e hatüo me inpi me nyan ngohpu-a, wongpong ngao ipulan te 5 minutes, konnyüopalan jingne 25 minutes, yeshikema 30 minutes phayange ngohpu programlan-o nge peinang. Sha tao ihupu-a, ülao kahtoknyu ngao ilak jingne she temante hipak itpu yenang. Nange 25 minutes hei ngaokei, nange 30 minutes hei ngaokei she teman ülao kahtoknyu meeting yahwante teman hüke ye. Hüyangpoi teman aope yopnok taitam te peilak-e, hatüo me Kahwang ngao ilak jingne she teman hipak itte phapu-a, hatüowa taowe taipu-a, yeshupu ja liye ngeyoknang. Hüke hipak ite pha ngohpu jingne, teman pastorlan, üne teman kahtok me ngohpu konnyüopalan-e 30 minutes tokte kon yenyüopu nge ongnang. Üne jaipulan teman-o 30 minutes kai kema teman yopnok mong men hoi mopnang. Ai iya teshinne hipak yahyangki, iya nyüopu laonangki sheyange teman yopnok men hoi teman mopnang. Yeshingma ütam me shinang, ütam me lawangyange hüke a te ngai tainang. Hüke teman wanglam lampu hatüo ja ngenang. Tüokhei taowe taipu-a, Kahwang ngao nyüolak jingne she hipak-a yit kema mei shiphang she taowe tainang. Ülao kahtalan-e sermon phapu te leitüoh, khonta 2, 3, 4 iman-e hüke sermon phanang. Jaipulan-o meiye khoi nyaiye Kahwang ngao shinge yahnang. Hangshinne Kahwang ngao meiye jai, teshinne iman ütinglakpu yongnang. Hüyangpoi teman-e 30 minutes hei Kahwang ngao jainang, teshinne teman ütinglakpu shoinang. Hangshin teman ütinglakpu shoi, teshinne Kahwang-o temante moiman shoiye phanang. Tüokhei sha taowe ihupu-a, ünyei ne yopnok program me Kahwang ngao ilak jingne she iyange, minute khonta hüke ite yepha kema, meiha shepu she taiwo tai ngohpu moilan-e jai tamnang. Teman ite yepha yapoi, ite pha yapoi, konnyüopulan sha hami tao ipu kih-e, teman-e practice ne meng ngohpu khaiye 30 minutes tokte ao menya ja. Hüyangpoi teman-e program me hüke 20 minutes hei nyüolak, 30 minutes hei nyüolak, hüke phapu-a, üjeng-a pa yemeipu ngenang. Tüokhei leipulan numan-o hangke tainangki, taowe taipu shuya, yeshikema yeshuyapoi numan-e tinge yilak jingne she, hatüo ngaolan jai tamnang. Ülao ngaolan-o ma ngohnang, hüyangpoi hatüo ngaolan lim hei tenyih hüke ya peipu ngohnang. Hatüo points lim tangme ngao-a taiwante, yeshupu, üne yewangpu ngao ngoh kema, ümeng win pha, hüyange teman-e linge yilak, üne hatüopa shunangki she taipu ütam ngoh kema, teman-e linge yilak jingne she, hatüo pao jai tamnang. Leipu moilan te minyong phanang, video halan me shonnang.